Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Diyan hotá fúañor diya, burá fañça cóitainna eggúa asé dé, fañça soli emitáre. Óra, córom haiya hoó de híyan, tar maa bafe zormo dibar cót mazé honó becórom forda, beforda maa zormo diyé de híyan, Allah honó córom haiya uri giyé de né. Naki ere maincór nattor dolor mazé naccíli buli hoó, sáfrangor mazé fuainde dóri loi zaiyóre nasai buli hoó 8 mac. Toi híyanor mazé nasa de fuaindettu córom no táke, nase de fuaindettu. Naki héça hoté córom haiya uri giyé goi de. Naki ar ekzonoré baade giya góror fuaindor maa estemal gorí thiañ loiyaré Saudi Arob ecór mazé najayes héça hoté uri giyé de uno ottu. Tuáñra dari dura nosós niki? Dóla óiye dé ni, baiththá raikkós deri osubida nai, dóla óiye dé ni, sokólla nosós tui? Mootor dhor nai tottú? Mootor dhor nai, burá manúic, burá januar ere tui uggúa burá januar. Ei duún gali gulic goródde tui social mediar mazé. Tor, ki hoó de guragara Ruáingga koumor fuainde fúner, héntu tor hínottún, gali gulic hín cíkibo to asór óibo. Ar tor fuainde fúnibo, híyan ódde tottú hodún zormo diyé de fuain asé de ítara fúnibo, híyan córom nola. Tore goto háftat mazé tor bóin umra goittó aiccé de bóin híbaye zuta loiyaré maitté sail de noni. Tor bóine, tor báinaye, tor báni zamaiye zuta loi noni maitté sail de, tor endilla bottomizi inalla buli añárar maa bóinain de gali gulic fúner, añára gail fúnir. Tui ín bottomizi kiyólla goródde, tui kiyór koumor ham goródde, tor loiyaré gór gom asé né? Héndilla tor bóine hoóil falla tore. Aijjó de 11 din no. Tui arekbar ódde endilla gali gulic goródde, tui zodi gail dor héng hoódde óile, hér zodi bodolar mazé Ruáinggar fuainde zodi tore gail dor héng hoódde óile, toi híyanor hosúri ódde ARSAr, giyan no dibi, ARSAr fiçeró no dibi, dibi to. Tottú córom haiya nai, tor maa bafe tore zormo keéngorí diyé óru. Zormor mazé honó bec kom asé né? Ar no táito buli tui zodi sóiyi zormo óito buli, tor bóine umra goittó aiccé de uggúa bóin, maar feçor bóin. Híbaye tore mana goijjé de, gali gulic, burara alfasi no goris. Tui koumor ham gorór héng hoódde óile tui gór loi gom asós né, añára egana guccí loiyaré gom asós né, tui añárar loi taalukat accíli né? Taalukat no accíli de uggúa manúic, tui kiyólla koumor hádem buli hoiyaré hádem giya gorór, nam híyan estemal gorór. Tui koum loiyaré gom táibar agottún tui añára egana loiyaré gom accíli né, añára loiyaré uçók buçók accíl né, taalukat accíl né, no accíli de noni tui kiyólla koumoré añár koum héng hoiyaré, koumor hádem héng hoiyaré tui hes betar gorós, híyan loiyaré añárar maa mora, maa mora baforé kiyólla gali gulic fúno tui. Tui kiyór koumor giya óiyos de héng hoi tor bóine noni zuta loiyaré maitté sail de tore. Aijjó 11 din no. Eé? Tottú córom haiya nai, asóle becórom to, zormor mazé bec kom asé tor, burá cóitan. Tor zindigir hár kodome kodome dag. Tui uggúa dagi insán. Decót naijjol sur gorá loti, bous dorá loti, ki hoódde bous dorá loti, nattor dolor mazé fuainde hájab gorí loi zaiyaré 8 mac nasa loti, ere Saudi Arobor mazé aái baade, toi ere sur gorá lotiya, toi nizor fuaindor maaré ar duzaror thiañ loiyaré baade sófore zaigói baade ar ebbar héntu wafes aloti tor foittí kodome kodome dag. Tui uggúa dagi manúic de hísafe ar ekzonoré bola zuriyaré dag bazai dibolla soódde ré. Tui zibá, aif no goijjó riya. Tor zubanottú hoiyós de hísafe set bonduk maijjé de, Ataulla yián hoiyé horé tor górot maijjé de, haré maijjé de? Tor górot maijjé de né? Bicí duk faiyé niki? Eé? Bicí duk faiyé? Héngorí hénti táiyaré ere keéngorí maijjé? E haiwanor fua haiwan. Burá cóitan januaror fua, najaisor fua, bous doroiya natto fua. Keéngorí maijjé? 42 beri biya goijjé héng hoódde óile ekku háti tor zí duwá raikké niki ere? Hénne, tui neká gorái dito geli né haiwanor fua haiwan? E januar, misá hotá hoiya. E napakor nosol. E gibot goríya. Andaikká hotá hoiya. Burá cóitan. Hé? E arekzonor gibot goríya, haiwanor nosol hoçá. 42 biya goijjé hoódde, tui biya gorái diyós de. Toré héntu honó uggúa maiyafuaye bisar diyé. Na tor egenaré zaiyaré buzáiye goi. Na tor egena guccíre zaiyaré buzáiye de asé. Naki toré buzáiye, sai buzáiye de óile sabuttan de sai. Haiwanor fua naki tor ekku fúañti tor zí duwáre biya goijjé de hotálla tottú bicí furadde biya goijjé de hono. No goré de hone. Here tor zí nai de noni. Ar zodi ar ekzonor zí ain héng hoódde óile tottú fet furar héng hoódde óile sabut asé né har har zí haiwanor fua? E napakor fua. E burá cóitan. Háiwanor fua górot tái no farór, fuaye zuta loiyaré uçá Jiddar mazé suar maittá saiyé, górot tái no farór, góttu niyalai de háñce háñce tákor. Hé, tor hásolot gune, tor bura adot yiánolla buli beçiye góttu niyalai de, fuainde gór goilto no de. Hé? Óre uitar kofillar zaiyaré, moktofor mazé, háñcor mazé zaiyaré hére fori tákos. Hé, fote fote dinor mazé górot aiyaré bát háite tái no faros. Hé, háiwanor nosol. Kiyólla andaikká tuhomot lagas? Gali gulic kiyólla dos? Hé, Ataullaye tozzi biya goijjé de duwa fuati. 42 mazé duwa tozzi no hono, no de no ni. 42 hín tor, tui neka gorai diyos de no, goba accíli de no, no de no ni. Tui deikkós né háiwanor fua háiwan? 42 biya goijjé, zena goitte giyé de no héen hoiyaré zin gail dor. Tozzi zena goijjé no hono, honikké? Tui deikkós de no? Ar zena goijjé sabut asé né, sairgúa goba asé né? Tui goba né? No de no ni. Tui deikkós né? No de no ni. Andaikká zena tuhomot, zena kur dhakor de. Tor maye niki? Tor maye hoiyé de né? Hé né? Tor maye hoiyé de né? Noóile goba táa foré, noóile zibáre zena goijjé híbattu hoó foré. Tor maye hoiyé de né, ziyé hoiyé de tor? Noóile tui barbar zena, zena, zena enkela goros. Tui háiwanor nosol, januaror nosol. Bura cóitan. Lati hoi, lati háiya háttol uçá. Natta fua. Naijjol sura, bos doroiya. Fani ma bisar diba je de híya ahol óito to, to ahol óito buli híya ahol óito. Háiwanor nosol hoçé ar uçá. Zedún e foijjonto hotá hoiyós tui, zedún e foijjonto hotá hoiyós, hédun arekzone tore, honó ekkán andaikká report, ekkán andaikká more endilla héen arekzone ducmoni hásil goríbolla tore zodi hoiyé héen hoó de óile, tui híyan loiyaré estemal ói zos goi. Aññí nize hoi fari de hotá yían. Aññí nize hoi fari. Tore honó uggúa maincé na bole folana, e ma bola gana, ki goríyaré, ere hoóis na héen hoilé tui deikkós fán gorí hoós, háiwanor fua háiwan. E misar fua misa, najayesor fua najayes. Tore najayes hoidde kiyólla hoó faro? Jayes maincé endilla goríyaré hotá hoi no fare, andaikká hotá hoi no fare. Goba sára, sákki sára, héndilla arekzonore tuhomot lagai no fare. Hín, héndilla zormo sóiyi nái de, héndilla maincé hoi fare de. Tor zormo sóiyi nái, hotólla tui arekzonore tuhomot lagai faros de. E háiwan na hoçé ar bura cóitan. Hé? Tor boine tore hédin na aiyaré tore engori mana goijjé de. Tuáñra boinna sinos, uçá háiwanor fua háiwan. Tor uggúa boine etodin bade lof faiyaré tore engori fori doriyaré mana goijjé de. Tor báine mana goijjé, tor báni zamai mana goijjé. Mane mana goijjé de aijja ek hafta no, dui hafta no fura. Tui óde de, tor ma boin zara gali guli cúna de, tui kiyór koum? Koumolla tui tor koumor zíain héen hoó de, tor zí uddúa tor átot nái, tor zí uddúa tor héntu tor loi guccá ói ar areggúa koum biya gorí felaiyé de. Zíyor uddúa no, giya zíyor nozore sai no faro de yíanolla, tor zí uddúa tore no sai are, tor hátir no sai, areggúa koum biya gorí felaiyé. Ene, beçiye góttu niyalai diyé. Tui zodi zíyor edde beçir ói no faror héen hoó de, tui arekzonor zíain dor andaikká hotá loiyaré, arekzonore tuhomot lagar de, napakor nosol uçá. E bura cóitan, darbijja soli, fañça soli, sura soli, gór thelaiya soli. Hé? Tui kiyá goros? Bekkún tor dol buli táijjos niki? Háfes Ataullare, tor héça ottún, tor hínore yad gorí aré tuhomot lagar de. Naki ere 42 mazé tor zí ekkún fúañti duwa asé íbaré? Nái de no ni? Héilla no de no ni? Ar zin 42 mazé nam dóror, duwa tor zí óile ar 40 hínottú goba accíle de na? No de no ni? Neka gorai diyé de na? No de no ni? Honó uggúa hénti maiyafuaye tore zaiyaré bisar diyé de na? Hé, no de no ni? Háiwanor fua háiwan. E napakor nosol. Hé? Tui bura haram halal no sinos bura. Bala bura no sinos. Najayesor nosol. Bacfoni loti e foijjonto tor dag baade kessú nái. Hé? Hebzahana sur gorá loti, arekzonor kulot buwá loti, nattor dorot nasa loti, e foijjonto tor tikkada bala ekkán adot asé né? Tó tui ere aññí koumor main fit gorí didde, añár koum begairotor begairot, añár koum kiyólla hoós de? Tui hon, añár koum hoití koumor uggúa lidar ówa foré, híba koume baiccé de héilla lidar ówa foré. Toré koume for muri maredde, tuáñra sai sai ere zuta maredde, háiwanor fua háiwan. Tui añár koum hoi faredde, hé durot óis na tui? Añár koum hoití híba koumor lidar ówa foré. Tui zibáre gail dór, híba añár koum hoilé sára zaibo. Híba koumolla, koumor hátire here zobin arekkánor mazé, arek ekkánottú nizor gánor mazé zaiyaré kurbani dedde. Híba añár koum hoilé faribó. Begairotor fua begairot, buzdilor fua buzdil, háiccor fua háicco. Tui añár koum kiyólla hoódde? Há, tottú hé okat asé? Tor zi tor noóile, tor beçi tor noóile, tor fua tor noóile, tor bóine zodi tor ekkán hotá hoiyaré rosai nofaredde óile, tui bóinor hátire nosódde óile, egana guccíle tui gom nái de, taalukat nuaccíli de hé nodde óile, tui añár koum en hoódde buzdilor nosol uça, begairot hoçiyar. Gibot kiyá gorós? Gibot kiyólla goródde? Há? Deikkós tui? Goba aiccíli? Há? Zena goijjé hoódde, tor ziyóre goijjé de, hone goijjé de? Goba asé né, bisar gorí mai. Tui zena goijjé de óile tor ziyóre toré hoiyé de né zena goijjé de yián? Tui manúic íbar fua híbar nam geram loiyaré, bafor nam loi, hom farar híyan loi, sabur loiyaré aái, bisar aññí goríyum. Incállah aññí goríyum. Sai aicá háiwanor fua háiwan. Há, tor górot tor zi bisar diyé de? Hone bisar diyé de? Goba loiyaré aái. Bisar goríyum, incállah bisar óibo, garanti ke sát hoóidde. Bisar óibo, óibo. Sabut loi, goba loi, sairgúa goba. Há? Honnúa har fua hondilla goríyaré, bura tor ziyóre zena goijjé de. Híyan loiyaré aái, bisar óibo, age hoiyé, yáye hoir. Háiwanor fua háiwan, toómot lagoiya, misár fua misá, surar fua sura. Há? Zena kurar nosol uça tuáñra asole. Hotólla ar ekzonore híyan hoití liyas no lade. Tor hándan uddá zena kur. Hotólla ar ekzonore hoití zena toómot lagaití forda, híyan córom háiya no lade. Zodi hándan bála hándanor nosol óiti, ar ekzonore toómot híyan lagaití báfiti. Liyas goittí, maincé fúner, duniyaiye fúner falla, mor umor loiyaré, gail domodde hín, maa boine tala gala dóri gail domodde hín loi, tottú liyas laitó ekka gorí, zormo de sóiyi nái uçó, tor nosol uddá bura nosol, tor fara, aijja, faijja, egena, hín bekkúne tuáñrare thú héng hoi sém mare de, héndilla nosol tuáñra. Hé? Héndilla nosolor bis tui. Hotólla ere social media mazé foóila 2011 12 lóti guzoródde kutta guzoró fán. Eddur dur kissá hoódde íba honnúa héng hoiyaré ek adana tor kilip fúnto de óil. Foroborti zettór mazé toré ARSAr here sit faibo buli tari guzoijjó sille bolla. Te here ya hoódde añáre here dhaikkel, háiwanor fua toré hoó dhaikkel de. Toré hoó dhaikkel de, añára hoi no fari? Hé, Mola Abul Kalam hoóde añáre sit diyé, háiwanor fua toré hoó sit diyé, toddol kutta loiyaré no damate. Tui gibot goijjós ekzonor hotá loiyaré. Gibot goijjós, bonnai goijjós, toddol kutta loiyaré no damate, tor hotár honó kodor dá no goré. Hé? Tui uça añáre en goittó sail, añáre en goittó sail, añáre er zimmadari dito sail, añí no loiti. Tor héndilla uça, fottó gur uçú, háñcco gur, kuttar dol guzor óiya. Tui ere zenon hamor ere giya ere kurar forane dú fiça maile hái farane buke zai bolla. E ma no sinos, boin no sinos, faijja no sinos, decitta no sinos uça. Tui kurar dol guzoros, ar ekzonor ziya indar bonnai goros. Hotólla nizor ziya lati mari ere ar ekko koum loi ere giye goi. Háiwanor nosol uça bura koum. Tui de añára Rohingya koum ói no faribi. Israel koum no hono tui? Rohingya koum ottú homse hom ekka dana liyas óile laibo. Rohingya koumor muúntu endilla hotábattara, Rohingya zatir muúntu hotábattara hoití, na bóle inde mor zuban buzer falla. Endilla mozlum zati bar, mozlum koum ibar muúntu endilla zalemor dol gorí aré hotá hoódde ín hono giya dóribo ni? Hé, hoi aré ekka gorí baf taito uça. Tui hono Rohingya koumor nosol no hono, hono, tui añáre, añárar koum kiyólla hoódde? Háiwan hoçiyar. Maa boin sinna asé né tottú? Tor hándanor maa boin sinna nái to. Hotólla tui ar ekzonore toómot lagai faros. Bura cóitan hoçiyar. Set bonduk maijjé de kiyólla hoódde? Corom no lage? Aif no la? Tor hotá yián yad gorai dibolla buli aré hoódde, astagfirullah. Tor górot maijjé de, duk faiyé né ki bóle beci? Há? Añárar bisar des na, añára bisar goijjó. Hontí duk faiyé de, dahái aré bisar des na. Bisar goríyo. Rohingya asé de, ami bisar goríbolla. Tui górot dhak. Honnánti duk faiyé de, sabut de. Social media mazé tul. Hontí duk faiyé de. Toi bade bisar óibo. Ar no hén hoódde óile maraiyar adot asé to tottú. Ar duzaror to de héndilla gorí thiañ loili de uní 600 házar. Loiyaré uní abbar Saudi Arab 500 de daili goi de. Íba héen gorí maraiyaré loiyé de to. Tottú adot yián asé, etolla zaré bazas no hono. No bazas, hénte no goris. Bura cóitan uça, maa boin no sinor de gur. Tor aijja ek hafta dui hafta no fura. Tor boin engori fot átot dóri ar mana goijjé de, kutta dol no guzoris en hoiyé de. Aiyá aiyó de guzoros uça, rang kuiror dol. Ki gorí faijjós de guzori aré? E cóitan. Ki gorí faijjós? Tor ziyór main ore uzu gorí no faredde ere tui hon koumor main fit gorí dibi de óra? Añár koum en hoó de behaya suda goru, haya forda nai, corom nai. Hé? Corom no lage? Tui hon, tor okat ki? Tor okat ki? Natto fua. Rohingya koum natto fuaindor koum ói fare niki? Rohingya koumor hér bútore agor ottót mazé kessú natto fuaindor giya accíl, híin ode mithá félaiye. Dor óiba giyói, natto fuaindor dor giyói. Agor ottót mazé maincé no buzí de, ottót mazé natto fuain tatto fuain nuille sít accíl de. Híin agor zomanar mamela, ehón toddol natto fuar honó ham asé né? Nai to. Haiwan hoçiyar ura bura nafak gor, bura cóitan. Ainar muntú no foros, no sos, aina no sos. Ainar muntú foille ekka gorí ere saic na. Mui homot de híin loi, mor dari dura loi, mor moot a loi. Dari dura dol óile mootor icára bóle, báfa fore. Tottú mootor dhor no lage, moribi de yián báf nai. Haiwan hoçiyar ura januar.